Ei, kapé gama, durdung ei, Lukron Noch. Ei, ei. Ami gagom tayokano ami aimangém paka. Appíngé nom kadung sekon sémírsé. Émídaggom sin sekon no ngomong kimíldak. Nokké ayangém ngo lodém karas palídak. Kalamala nom ngo gíyé. Nom ngo manyit kapala longém atér dudon mapala. Tatbela nok agom lagidak no body builder dopang badung silor ké lasoroing mulang. No tuka yumdak, manggel mela méyumdak, ager sager kírídém sim kapodokpé geryumdak, motok dula kaleng mang kerang sédumdak, asin asok ayangém, no mong bipé médungo, online dok oino oino phone ém kato, o mélula oko phone ém kalek mélu sudang luto, mumbi gela gela mana tatak pai, poisa ngo kolok, 9000, 10,000, kai gilai berberja, nok lega ngapung agerém geri suyango, nok ala dung lang lang ko tani payango, ngom no radio, TV, CB news lo kapala, lédupé kaibe kuno ngomong mopala. Ami gagom tayokano ami aimangém paka. Appíngé nom kadung sekon sémírsé. Émídaggom sin sekon no ngong kinlídak nokké ayangém ngo lodém karas palídak. Kalamala nom ngo gíyé. Nom ngo manyit kapala longém atér dudon mapala. Tatbela nok agom lagidak no body builder dopé médung silor ké lasoroing mulang. Gayumdak potali ludak tala tokro dali no gelain multil niali gayumdak sari ame kangak sula. Nom ngo molo kono kon ké malam bangak sula. Olo tolo nok agom ngo lungak sula. Kindak akak nila ngo tu nomong mala dungko lenmang poisang maura. Ngo keras duto jaise kisi magnet ki tarah. Lenmang agom ngo ke jaise kisi gunge ki tarah. Nong lunam tayengo, ami gagom tanmango. Odo odo ké supak lopé aimana agom lumango. Aipé manang ponodém misa agom lumango. Misa megel dayam dogen megel gípé mamango. Ami gagom tayokano ami aimangém paka. Appíngé nom kadung sekon sémírsé. Émídaggom sin sekon no ngong kinlídak. Nokké ayangém ngo lodém karas palídak. Kalamala nom ngo gíyé. Nom ngo manyit kapala longém atér dudon mapala. Tatbela nok agom lagidak no body builder dopé médung silor ké lasoroing mulang.